Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo ang kagulangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay, kapos kita magropya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon.
Diyos maray na hapon po sa inyong mga tugang, Lord po ang gabos sa pagpamibikang oratio imperata. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, nagantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinakban. An kapalibutan nagsakit huli kang sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mi na ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padago sa labi-labing pag-init kang kinakban. Huli kay ni, naglalawig ang tiginitan, nagdadakol, asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, namumuto na Ama. Sa iyo kami minahagad nin kapatawaran, kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog ang kapwang nangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngalan kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang kabos. Sa liwat, maray na hapon sa Indogabos, mga tugang, ngunyan po, ang sa tuya pong mas intention sa iyo ang minasunod, misa pasasalamat, dulot ni Rachel, Red, and Kera, for Margie, Watiwat, and family. Dulot ni Rosario B. Watiwat, for Wyatt L. Mark Antones, dulot ni Rosario B. Watiwat. Misa pasasalamat, dulot ni Arlene Morano, Roderick and Elnes De Lavin, Bueno, mga liag, and mga liag family, Elvira Nolan, Warren Madronal Malate, Princess Barnuevo, Marcelo Marnuevo Jr. and family for all the blessings, dulot ni Hitachi and Charm Pagayunan, for blessings of promotion, dulot kan Kapitulo family. Pasasalamat, dulot ni Anonymous. Special intention to pass the board exam this coming September 21, dulot ni Jessel and Norwestan. For healing, dulot ni J and J Neserio. Dulot ni Orolfo family, dulot kan Anonymous to pass the forestry licensure exam 2025, ni Christine Joy S. Pares, Bea Bianca B. Cerillo, Maria Clarence Joy E. Lignes. Para sa kapahingaloan kang kalag, dulot ni, para kay Jessica, dulot ni Rose Victor, para kay Betaliana and Olympia Maretis, dulot ni Per and De La Cruz family. Para kay Luis, Catalina, Anita, Romero, Lolita, Aladeno, Avelino, dulot ni Nenita. Para kay Winifredo, dulot ni Arlene Morano. Para kay Salvacion, dulot kan Bueno, mga liag family. Para kay Ramon,
Dulot kan ni Encisa Tita and family. Para kay Oscar, dulot ni Nida Lusuwegro and family. Para kay Raul, dulot ni Lea. Para kay Emerito Edsel Sr., dulot kan Tiansay family.
Banwanin Diyos, tinugpon kabo sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Pagkamuot sa kagurangan at banwaan sa iyang inipon ngunyan. Umawon, asin sa bawon, ang Diyos sa maglangit nun. Umawon, awitan at kagurangan, gabos na banwaan. Irokya sa bilog na kinaban, ang Diyos sa kaglalang. Ang Diyos sa kaglalang. Inanyugan kagurangan, nataramon inuhay sa tong irokyaw. Awitan umawon, asin irokyaw, ang Diyos sa makatangan. Umawon, awitan ang kagurangan, gabos na banwaan. Irokyaw sa bilog na kinaban, ang Diyos sa kaglalang. Ang Diyos sa kaglalang. Pagkamuot sa kagurangan at banwaan sa iyang inipon ngunyan. Umawon, asin sa bawon, ang Diyos sa maglangit nun. Umawon, awitan at kagurangan, gabos na banwaan. Irokya sa bilog na kinaban, ang Diyos na kaglalang. Ang Diyos na kaglalang. Inanyugan kagurangan, nataramon inuhay sa tong irokyaw. Awitan umawon, asin irokyaw, ang Diyos sa makatangan. Umawon, awitan ang kagurangan, gabos na banwaan. Irokyaw sa bilog na kinaban, ang Diyos na kaglalang. Ang Diyos na kaglalang. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa Ebanghelyo ngunyan, an kagurangnan, tinutukduan kita manungod sa kapakumbabaan. Si Santa Maria, Nuestra Señora de Salvacion, sarong modelo nin kapakumbabaan. Digdi po sa satuyang parokya, ang ultimong aldaw kan bulan na Agosto, pinagpipiestahan ta si Ina. Nagpapasalamat kita sa iya sa gabus na balaog, asin pag-ataman sa to. Punan ta ang selebrasyon sa pagsiyasat kan satong mga puso. Ginigirumdum urog na ang mga oras na dai kita nagin mapakumbaba, na sinayumahan ta ang imbitasyon sa kapakumbabaan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indong mga tugang, na nagkasala ko ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, Makuri sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Tanay na Birhen,
sa gabos sa angeles sa sinsantos, asin sendo mga tugang, nga ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Awitan taan Diyos na mamurawayon. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katuninungan, sa mga taong marahayan mo. Ginoo, awi ka, rinulukyaw ni ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Muli ka, nakulawong pamurawayan, kagurang na Diyos, kadeng langit nun, Diyos amang makakamad. Kagurang na laging butong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, aking ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aso mong pagkimahirap. Ika na nagtuduka sa tuong kanama, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kalangkang. Yesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos nin mga kabagsikan, sa imo ang gabos na pinakamarhay, italanhok mo sa samong mga daghan, ang pagkamuot sa imong ngaran, asin warasan na sa pag-uswag mi sa kabanalan, ang mga marhay na bagay, samo sa imong patalubuon, asin sa maigot mong pagbantay, ang mga pinatalubo sa imong atamanon. Huli ki Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enat na babasahon. Ang kapakong babaan urog na kinawiwilihan nin kagurangnan. Huli kay nin, lugod maginyatong panalmingan, ang Diyos no nagawi na ini. Ang kapakong babaan, minasadol sa lambang saro na maktingkalag sa Diyos. Kung mayo ini, mayo manin halaga, an anuman na ginigibon yato sa kinaaban na ini, sa mata nin tao, asin urog man sa mata nin Diyos. Pagbasa sa libro ni Sirach.
Aki ko, magpakumbaba ka sa gabos mong gibo. Asin urog pang maugmaan mga tawo huli kaiyan kisa mga regalo. Mantang naguurog an sa imong kadakulaan, dapat magurog man an sa imong kapakumbabaan. Dangan mawiwilihan ka nin kagurangnan. Dai ka maghingowang masabotan an mga bagay na labi ka dipisil para sa imo. Ni magsiyasad ka itong dai nasasakupan kan sa imong pakasabot. Ang mga madunong na tawo makakanood sa mga kasabihan sa mga parabola. Minahinan nyog sindanin marhay, hulitabot nindang makanood. Ang pagtao sa mga dukha, nakakabayad nin kasalan. Siring na sinisigbo kan tubig, ang nagkakarabang kalayo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, huli kan karahayan mo, nagandam kanin harong para sa dukha. O Diyos, huli kan karahayan mo, nagandam ka ninharong para sa dukha. Mag-awit sa Diyos, mag-awit ni pag-omaw sa iya ngaran. Andamon ang dalan para sa naglulunad sa mga panganoron. Kagurangnan ang sa iya ngaran, mag-ugma sa iyang atubang. O Diyos, huli kan karahayan mo, nagandam ka ninharong para sa dukha. Ama nin mga mayong ama, asin para surog nin mga balo. Siring kayan ang Diyos sa iyang banal na templo. Ang mga mamundo, tinatauan niya nin harong na erokan. Ang mga bilanggo, pinapanginotan niya paluwas, pasiring sa kauswagan. O Diyos, huli kan karahayan mo, nagandam ka ninharong para sa dukha. O Diyos, pinauran mo nin makusog, asin pinausog mo ang sa imong naalang na daga. Duman itinugdok kan sa imong banwaan ang sa indang harong. Sa imong karahayan, pinakakan mo ang mga daing sukat. O Diyos, huli kan karahayan mo, nagandam ka ninharong para sa dukha. Ikaduwang babasahon, ipinapahayag sa babasaw na daina ang tao madulok sa bulod na nadudutaan. Na ang tao nagdudulok na sa bulod nin Sion, ang banal na siyudad kan buhay na Diyos. Iyo ini ang langit nun, nakatiripunan sa hampang kan kagurangnan. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, arog kan mga Israelita, day kamo nagdulok sa sarong bulod na nadudutan sa bukid nin Sinai, na may naglalaad na kalayo. May kadikluman, may dampog, may bagyo, may tanog nin trumpeta, saka may sarong tingog. Kan madangog kan mga tao ang tingog, nakimahirak sindang daina pagdangugon kaiyan. Kundi, nagdulok kamo sa bukid nin Sion, asin sa syudad kan buhay na Diyos, ang langit nun na Jerusalem, na may dai mabilang na mga anghel na maugmang nagtiripon. Nagdulok kamo sa katiripunan kan mga panganay nin Diyos, na ang mga ngaran na susurat sa langit. Nagdudulok kamo sa Diyos, na iyo ang hukom kan gabos na tao. Nagdulok man kamo sa mga espiritu, kan mga matanos na taong naging banal. Nagdulok kamo kay Jesus, na iyo ang tagapagultanan kan bagong tipan, asin iwinirik na dugo, na igwang mas marahay na mga panuga kisa panuga kan dugo ni Abel. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
an kagurangnan mapas sa Indo. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Sarong aldaw na Sabbath, nagkakan si Jesus sa harong nin sarong leader na kaayon kan mga Fariseyo. Duman, pinagmamasdan si Jesus kan mga tawo. Namasdan man ni Jesus na an mga tawo pinipili ang mga pinakamarhay na tukawan, kaya nag-usipon si Jesus nin parabola sa sainda. Sabi ni Jesus, "Kun imbitaran ka sa kinasal, dai ka magtukaw sa pinakamarhay na tukawan. Tatibaad, may inimbitaran ang kagharong na urog kisa sa imo. Dangan ang nangimbitar, madulok asin masabi, itao mo sa iya ang tukawan mo. Masusupog ka, tamatukaw kalugod sa pinakamenos na lugar. Imbes, kun imbitaran ka, tumukaw ka sa pinakamenos na lugar. Tanganing kung dulukon ka kan nangimbitar sa imo, sasabihan ka, katuod, madya sa mas marhay na tukawan. Dakulang onra ini sa atubang kan gabus na bisita. Hulitaan si isay man na nagpapalangkaw, ibababa. Ang sisay man na nagpapakumbaba, ilalangkaw. Dangan nagsabi man si Jesus sa kagharong na nag-imbitar sa iya, kun magbangkete ka, dai ka mag-imbitar kan mga katuod mo, o mga tugang mo, o mga kadugo mo, o mga kataid mong mayayaman. Dahil kung imbitaran ka maninda, mababalusan ka. Imbes, kung magbangkete ka, imbitaran mo itong mga dukha asin may kapansanan. Bibindisyonan ka, huli tada isinda makakabalus sa imo. Babalsan ka kan mahal na Diyos sa pagkabuhay liwat kan mga matanos. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Sisay po sa Indo, an mahilig magkakan. Taas ang kamot, kan mga mahilig magkaraon. Nagtaraas, madalion pong nagtaas yung kamutan mga nasa inutan ko. Iyuman po ako, mahiligon po akong magkaon. Sa katunayan, matulong taon pa sana po akong padi. Kan nag-abot po ako digdi, medyo maniwang paano. Pero alagang St. Jude, alagang Daughters of St. Jude. Sentro po kan sa tuyang buhay, aro-aldaw ang pagkakan. Dahil man pwedeng, dahil magkaon. Si Jesus, pag binabasa tapo sa mga ebanghelyo, nahihiling ta siya na pirming nakikikaon. Jesus also enjoyed eating with other people. Ang kagayunan po, pag si Jesus makikikakan, nakikiistoryahan, nakikibabad, at hindi namimili ng kasama. Hindi siya choosy. Si Jesus, pag makikitukaw sa lamesa, bakusan ng sumangamuya niya o sumanga kamidbid niya, in fact, Jesus would enjoy sitting with the rejects. Sumanga public sinner, sumanga hinahabuan kan lipunan, nadangugta pa sa katapusan kan ebanghelyo, he enjoys being with persons with disabilities. So bagong alas 3 na misa, yaraon sa tuyaan mga PWD. They also join us in the Mass. This is a beautiful image. Jesus at the table, seated with people. We can just imagine na ining urog kadakulang Diyos na kaglalang kan universe.
binuot na maging tao, arog sa to in all things. And He joins us at table. Ang Diyos na kaglalang, nakikitukaw sa lamesa ta. Dakula po iyan na bagay, dahil ang sarong tawong nakikitukaw sa lamesa kaiba mo, gusto kang mamidbidan. Tama po? If we want to know a person, the first thing we do many times is to invite them at table. Kung may tao na gusto mong maging friend, masabi ka, Mari, makapi kita, ma-milk tea kita. Kung ang duwang tao nagmimidbidan, gustong maglaog sa romantic relationship, masabi, may espesyal kitang isi-celebrate, Mari, makakan kita, let us come to a table. Han mga negosyante, pag may importanteng business deal na kaipuhan paghurunan, masabi, Mari, makaon kita, we will close the deal at a meal. Ang pagkakan, dakulang parte kan sa tuyang pagpapararom nin relasyon. Jesus also was like that. And biblical scholars have a term for this. They call this the meal ministry of Jesus. Meal ministry. Because we know the other forms of ministry of Jesus. Nagtutukdo, nagbubulong, nagigibonin mga milagro, pero bako sa na yan ang ministry ni Jesus. Let us not lose sight that many times in the Gospels, we see Jesus eating. Nagkakaon si Jesus sa lamesa, kaibaan man lain-lain na tao. Kaya inuton ko na po ang homework for the week. Ang homework ta po for the week, may I ask you to please, this week, invite someone to table. Mag-imbitar nin sarong tawong gusto mong mamidbidan, sarong tawong haluyon mo nang daing nakakaulay, sarong tawong pinangakuan mo na maluwas ka mo o ano nangyari sa plano nindo, day nangyayari, puro drawing. Imbitaran ang pamilya, kasuarin po kamulas na nagkaraon bilang one family, natuod na kita na magkaraon na suruhay, day na nagaharalatan, day na nga ni nangangadji, sige na sa ng cellphone, TV habang nagkakaon. Pwede po ba this week, makaon po kita, parihas kan dati kan mga aki pa kita, teripon, day nagpupuon na daiso iba, to get to know each other. Bakong dyan po kita nagkakamiridbidan bilang magturugang, bilang mga aki, magurang. That's where we check on each other. Kumusta na daw sutugang ko, so aki ko? Kumusta na daw ang agum ko? It is at table where we learn from our parents. This is our homework for the week. Jesus enjoyed sitting at tables. May I invite you to please sit at table with your families and friends. Digdi po, sa ebanghelyo ngunyan na binasa ta, si Jesus sarong aldaw, nakikaon sa harong nin sarong Pharisee. And in that house, he observed that people were rushing to the best seats. Nagpapairinutan kung sisayan matukaw sa mga pinakamagayon na tukawan. Familiar. We're like that. We enjoy the best seats. Sa concert, sa mga program, and that has social purposes, practical purposes even. Digdi sa tuya, pinapatukaw sa inutan ang PWD, ang senior citizens, ang bados. Sa laog kan bus, kan train, tinatawan nin special seating, may practical purpose po ini. Alagad ang kagurangnan, he calls the attention to people who unnecessarily demand the best seats, the seats in front, the VIP seats. Sabi ni Jesus, kung imbitaran ka sa sarong karakanan, dahil magtukaw sa pinakamarhay na tukawan, tatibaad, may bisitang inimbitaran na mas importante sa imo, dangan masabi so nag-imbitar, pwedeng lipat ka ngo na digdi. Sabi ni Jesus, masusupgan ka. Whereas, if you choose the menos na tukawan, sabi kan kagurangnan, dakulang umaw, onralugod sa imo, pag rinanihan ka kan master of the house and tell you, lipat ka po, digdi. Dakulang onra sa imo, sa atubang kan ibang bisita. What is the Lord teaching us?
Is he teaching us about proper etiquette or social graces? Yes, partly. But that's not just that. Jesus is not just teaching us about table manners or polite behavior in our gospel this Sunday. Rather, he is teaching us a lesson in humility, kapakumbabaan. You know, humility is the mother of virtues. We have many virtues. We could use an image nin sarong kabayo na may pigguguyod na carriage, kalesa. Duman po sa kalesa, nakasakay an manlain-lain pong birtud. Arog kan ano? Pagiging mabuot, pasensyoso, mapagpatawad, mapinangadjion, gabos na klase po nin karahayan, nakalunad po duman sa kalesa. Pero ang kabayo po is humility. Humility is the one that pulls the rest of the virtues. Sabi ni Santo Tomas Aquino, Thomas Aquinas, pag nanodan mo na ang humility, pasil na pong magsunod ang iba. Pasil nang maging mabuot, pasil nang magpangadji, magpatawad, magpasensya. Gabos po yan na poon sa pagpapakumbaba. That is why humility is the foremost virtue of Jesus. Jesus on the cross and Jesus on the manger is a humble Jesus. Mary, whom we celebrate today in this feast, is a woman of humility. She is, in fact, the new Eve. We remember the old Eve. In the Garden of Eden, Eve was disobedient. Ang tugon kan mahal na Diyos, da ipagkakanon itong prutas kan kahoy sa tahaw kan hardin. Pwede mong gibuhon gabos. Maliban lang kaiyan. Feeling ko, kung ako din yun, mako-curious talaga ako. Lord, to naman si Lord, lahat na pinayagan, pero ito lang hindi. Parang nakaka-curious tuloy. Ano bang meron dyan? So you know how it ended? Adam and Eve tried to eat the fruit. And that was the first sin. The original sin was disobedience. The original sin was pride. That is why in the fullness of time, when all of salvation history has unfolded and time was prepared, Jesus enters into humanity. God becomes human in Jesus, and to be able to do that, pwede po baga na nahulog na lang si Lord halik sa langit? Pwede po baga na si Lord kung buminutwa na lang kung saan? Pwede man po baga, or he came from an egg, or came from an animal, it could have been anything. But the Lord desired to be born in a family. And He asks that a woman be an instrument. In fact, God prepared a woman to do just this role. She was immaculately conceived. From the very beginning, malinig. Takunan aki kan Diyos mamumundag, dapat ang vessel, urog kalinig. She comes from the lineage of David. Si David na pinangakuan na magkakaigwanin kahadean. You know that David did not end to be an eternal king, but it was not David. Kundi ang magiging makuapo ni David, si Maria po, makuapo ni David. And to her is born Jesus. But before that, an angel comes to her and asks her, Mary, would you like to cooperate with God? Would you like to participate in God's plan of salvation? The lady was 14 years old. But because in her heart, it was always about the Lord, this new Eve was not disobedient. This new Eve was not proud. She was humble. And if Eve at the Garden of Eden said no, Mary is the woman who says, yes. Yes, Lord, I am your handmaid. Let it be done to me according to your word. Mangyari sa kagurangnan kung iyo po ang kabutan mo. Mary, in her humility, becomes an instrument of salvation, and to her is born humble Jesus. Kaya lang ang kinaban po ang paghiling sa kapakumbabaan, kaluyahan. Para sa kinaban, ang tao pong nagpapakumbaba, kaplastikan. Keme, pakumbaba.
Pag nagpapakumbaba ka daa, sabi kan kinaban, pero pigtatago mo an sa imong tibay, kakayahan, talento, na ipinaniwala nga ni sa tuya kan Diyos. We have a word for this, a term for this. We call this false humility. Ito po bagang nagpapakumbaba, pero sagin-sagin man sana, false humility. Sabi kan kinaban, bako yan ang usongon yan. Ang usongon yan, i-flex mo. Sabi kan mga Gen Z, you flaunt it, you show to people, you post it on social media. Dakulo na kong nahaman, naginibo, dakulo na kong bagong naipundar, and why not? Our blessings are from God. Kung maraot ang paghiling ta sa pinupost kan ibang tao, sabi ninda, baka inggit ka lang. Aren't we supposed to celebrate the giftedness of other people? But that's not the point. Sometimes, when we flaunt what we have, nalilingawan ta so kagtao kan mga bagay na igwa kita. Kung nagpapalangkaw kita kan sa diri, dangan nalilingawan ta ang mga pobre sa palibot ta, baka insensitive na pong maray. Lalo na kung ihinaharubay taan sa tong kayamanan, mantang ang mga tao sa palibot ta nagtitios, mantang ang hinaharubay tang kayamanan, bako man nga ni sa imo, ta hinabasan nindo sa buwis kan sa kan mga tao, it's not yours. Ang pagirumdum kan kagurangnan, mabuhay nin simple, mabuhay nin nagpapakumbaba. Dahil ang tao pong nagpapakumbaba, minimidbid, nire-recognize ang kagtao. Last week, I visited my barber. Wow, nag-flex ako ng bagong gupit. I visited my barber and his daughter, Chloe, was present there. And while she was watching a British cartoon, she was holding on to a doll. And I said to her, "Hi Chloe, ang cute, ang ganda ng doll mo." That was my only comment. And Chloe said something that struck me. She said, right away, she said, "Bigay po ni Mommy. Bigay po ito sa akin." She could have said other things, but immediately, the child recognized the giver of the gift. Bako lamang arog kan mga adult, kadakol kan mga gurang, ang pagtubod sa sadiri ninda, self-made sinda. Ako ang naggibo kan sadiri ko. Halangkaw bayaan inadalan ko, kaya dapat galangan ako kan ibang tao. Na-offend pati ako pag di ako inapod na Reverend Father, o Doctor, o Attorney, o Engineer. Tapos pag sinurat ang ngaran ko na wala sa mga title duman sa puro, ay di ko yan pirmahan. Pinagalan ko ining kayamanan ko, importante ako. I should be allowed to sit in front at the VIP tables. This is what we call toxic pride. Toxic pride. Nakakalingaw, nagabos na igwa kita, dahi taman ikakahambog, tahali man sana sa mahal na Diyos, pati ang hali sa sadiri mong daplos, ang Diyos ang kagtao. Everything is grace. Everything is given. Considering, ano po ang tunay na kapakumbabaan? What is true humility? Let us go back to St. Thomas Aquinas. He says, humility is truth. Can we repeat that? Humility is truth. Ang nagpapakumbaba, nagpapakatotoo. You remember a commercial in the 90s? Magpakatotoo ka. Sabi nung commercial ng soft drinks. Magpakatotoo ka. Kung minsan, nasusupog kita na madangog ang totoo, lalo na pag inuumaw ang marahay sa satuya. Halimbawa, nagluto ka. Sabi kan nagkakan, "Masiramon daw ang luto mo." Sabi mo man, di man. Tsamba man sana. Pero aram mo na masiram kang magluto and people have been telling you that your food, that your cooking is good. Ano po ba ang mas marahay na simbag? Sasabihon, thank you. Thanks be to God. Salamat po. Salamat sa Diyos. Sabi ni St. Thomas Aquinas, ang sukol kan kapakumbabaan, yung pag inumaw ka, dangan ng pag-umaw, ibinalik mo sa kagtao. Arog ni Chloe, na ang sabi, hali po ki mama, ining doll. If people praise you and they tell you,
Magayunon ka daw, and totoo man. Gwapo ka daw. Matibahin ka daw magsayaw, mag-awit. Magayunon sa imong talento, mabuot, mapinasensa. Dakulan kitang mga biyaya. And when people praise us, are we also able to say, salamat po, pero bako po ininghali sa ko? Comes from the Lord. And I have done my best. Tanganing pagyamanon ang itinao sa kuya kan Diyos. Dear friends, this is what we mean by true humility. This is healthy pride. Ining sa tuyang pagpapakumbaba, nahihiling man sa pagmidbid kung ano ang totoo. Dahil ang tao pong nagpapakumbaba, kaput niyaan sa diri niya. So much so that when people tell you things that are not true, di ka po natatanyog. Halimbawa, sinabihan ka kan mga tao, marauton dawan ugali mo. Saro man sa naan ginibo mong sala, maraot ka na. Sabi ninda, ayan na, lumalabas na ang kanyang true colors. Ganon, nagkamali lang ako once, true color ko na yon. Hindi ko ba true color yung lahat ng kabutihan bago ito nangyari? So much so that when people criticize us and we have a good hold of ourselves, in humility we are able to say, iyo totoo, napasala ako ngunyan, pero bako man daw ako pirming maraot? Naghihinguwa man daw akong magin marhay. This is humility. This is truthfulness. Mary held on to her truth. Her truth is that she is servant of the Lord, servant of the Word of God. Pinanindugan niya po ang katotohanan na iyan. Kaya digdi sa St. Jude, magayunon ang image ta kan crucifix. Kaibaan ina, nakatindog sa pamitisan, natitindog, pinaninindugan ang katotohanan niya. You remember that at the foot of the cross, the apostles were not there. These men here, down here at the Last Supper, they were not present. At the foot of the cross, where were they? They were hiding. Tarakop, tabakad madamay, baka ipako man sinda sa krus. But the mother was there. That is why every Lenten season, we sing a beautiful Latin song for her. The title of the song is Stabat Mater. The mother stands. Hindi siya naglulupasay, hindi siya tumatakas, hindi nagtatago. Naninindugan si Maria. And our invitation is that whenever we also face our own difficulties, we may not cower in fear and hide and run away. Aram ko po, gabos po kamo, may mga inaagihan na kadipisilan. Mary invites us to stand at the foot of the cross. Don't run away. Only by embracing the cross can we grow. Only by embracing the cross can we truly live joyful and peaceful lives. Please, don't run away. Stand at the foot of the cross. This is being humble. This is being truthful before God. Ang aki po ni Maria, day natapos ang meal ministry duman sa Israel 2,000 years ago. His meal ministry continues even today. And the reason why you're here is because of that meal ministry. We are right now seated around His own table. We sit at the table of Jesus, and Jesus sits in this table. Ang pangapudan po sa satuya na makanood kita sa kagharong. When we sit with Jesus at table, we listen to Him, we follow Him, we strive to become like Him. Kaya wala pong nagtutukaw sa lamesang ini na minahali na dai nagbago. Nobody sits at the table of Jesus that remains unchanged. Kakaiba po ang lamesang ini sa ibang lamesa, sa mga lamesa nindo sa harong. Ang lamesa pong ini, nakakapabago nin tao, nakakapalumoy nin puso. Ang minatukaw sa lamesa ni Jesus, binabago ni Jesus. We have come to sit at His table, and later we will eat Him, receive Him at communion. May we become like Him, humble. Jesus, who humbles Himself to serve us. Tindog po kita
Asin bilang kasimbagan sa tataramon, ipahayag taan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daily na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanila man, huli kan Espiritu Santo, Kiberan Maria asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa tukan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagkod sa kagadanan, asin inilubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susot sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tukan Ama. Asin mga maraway na mawalik sa hukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadian, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama, asin sa aki. Siya, kaiba kan Ama, asin kan aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ranihon ta an kagharong, sabihon ta sa iyaan sa tong mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani ng mga pamayo kan simbahan, padagos na magdusay kan sa indang buhay sa lubos na paglingkod kay Kristo, asin sa iyang banwaan, ipamibin niya sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin sa matinaong puso, makanod kitang magtalingkas sa mga pansadiring kasibutan, asin magtalubo sa pagmauot na masabatan si Kristo, na mahuyo asin mapakumbaba ang puso. Ipamibin niya sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani magkaigwa kita nin tunay na kapakumbabaan sa tuyang pakikipagkapwa, urog na sa mga dukha, asin mga inaapi, asin mamidbid ta ang sa inda si Kristo, ipamibin niya sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga naghihilang sa tuyang komunidad, matabangan niya sa indang kahilangan, hulikan sa tuyang pagmakulog asin pangataman, ipamibin niya sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga tugang niya gadan, makisumaro sa kahadian ng Diyos noon na pagkamuot, ipamibin niya sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, pakigirumdumpuan si indong mga personal na mga kahagadan, urog na itong mga petisyon kan mga nagnobena sa mga nakaaging siyam na aldaw, asinan mga tawong pinangako tang ipagpapangadji ngunyan. O Diyos na mapakumbaba, sa tabang kan mga pamibi ni Nuestra Señora de Salvacion, hinanyugaan sa mong mga pangangaipo, tabangi kami na maging mapakumbaba, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurang nananatan sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ining banal na pagdulot mi, danay lugod na magtao sa mo kan nakakaligtas mong bendisyon. Tanganing an ginigibo mingon yan sa misteryo, mahaman sa kabagsikan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initas na sa kakurangan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin kami naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamate kami arualdaw, kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi pinanugaan na ngani kami, kan buhay na daing kasagkoran, taigwa kan mga enot na bunga kan espiritu, na ibinangon mo ki Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaiba kan gabos na angheles na nag-uumaw, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Vere sanctus es Domine, fons omni sanctitatis, ec ergo dona quesumus spiritus tui rore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi, cui cum passione voluntarie traderetur, accepit panem, et gratias agens, fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum quod pro vobis tradetur. Simili modo, postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias agens, dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Mysterium Fidei.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Leon, an sa mong Obispo si Joel, asin ang gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asing da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Salvacion, modelo nin kapakumbabaan. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinio na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabus na santos, na kaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Sa mapakumbabang puso, mamibi kita sa Diyos Ama. Agawon mo kami sa gabos na maraot, nakikimahera kami sa imo kagurangnan. Warasan sa panahon niya mo ang katoninongan, tanganing sa tabang nin sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, asin sa ano man nakaratan, mantang kami naghahalan,
kan pagdatong ni Hesu Kristo sa mong paratubos. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong Espiritu. bilang magkairiba sa sarong lamesa, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo, an kagharong, an lamesa, an kakanon. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sa naasin ang sakong kalag, maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Tinapay na banal
Jesus,
Aluhod tabi ang gabos para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo, sa muya tugang asin ang kalayonin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, mapukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadian mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo na kami day mapagal sa pagtalubo kan mga banhi kan maray na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga na pagkatapos daw gunan karatan ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kang hubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninuan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sa paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan ka mga panahon. Amen. Tindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming pinabasog kan tinapay na langit nun, digdi sa lamesa, nag-aarang na parigunon ang samong mga puso, kaining kakanon nin pagkamuot, sagkod na masibot kami sa paglingkod sa imo, asin paglingkod sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang kabos para sa announcement. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo nagabot po sa 39,399 pesos asin 25 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 6,225 pesos asin 25 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 8,124 pesos asin 5 centavos para po ini sa tada. Siring man, pagkatapos din alas 4:30 sa paghapon na misa, iniimbitaran po kamo na magsabay sa prosesyon para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion. Ang mga kapadian na sinseminarista sa Diocese ni Legazpi, magkakaigwan nin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds ka nasabing aktibidad para po sa ongoing formation in bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ni Legazpi. Sa maot po magbakal ng ticket, available po ang ticket sa opisina. Siring man, anak kolekta niya itong unya na bulan nin Agostos, hali sa tada canisters, igwang total na 20,387 pesos asin 50 centavos. So mga nagbalikan sa inang canisters, pwede na po kwaon sa opisina ang tada canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Setyembre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Mauot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga anonymous na tig 2,700 pesos, 5 anonymous na 1,000 pesos, 900 pesos, 2 tig 500 pesos, 400 pesos, 300 pesos. Diyos mabalos. Sa induman po gabos, salamat sa partisipasyon ngunyan asin presensya. Salamat po sa mga naglingkod sa misang ini and sa tuyang ministers of the Word and of the Eucharist, altar servers, collectors, pati po sa tuyang youth choir sa magayunindang awit, and sa tong live streamers, pati po sa online community for joining us via live stream. May prosesyon po kita kiina pagkatapos kaining misa, imbitado po ang gabos na magsarabay bilang pagpapasalamat kay Birhen Maria sa gabos na mga grasyang inako ta sa paagikan pamibi niya. Let us join her, let us walk with her, and offer this little act of sacrifice for her. Sa ngaran po kan sa tuyang pastor asin rektor, buot ni pong pasalamatan ang gabos na nagtarabang, kan mga nakaaging siyam na aldaw, kan nobinaryo, pati po ngunya na aldaw. So mga nagpangadji, so mga presente sa novena days,
sa Satuyang Parish Pastoral Council sa pamamayo ni Tita Maribel Ranyola and Daughters of St. Jude, and the Parish Commission on Worship sa pamamayo ni Tita Arlene Relucio, and Public Safety Office po kan siyudad na ma-facilitate kan sa tuya pong pagprosesyon, pati po ang mga barangay na aagihan, and Barangay Lapu-Lapu, Cap Karen, thank you, Barangay Dinagaan, Barangay Rizal, Sabang, Pigkale, asin kamo po na maarayon sa pagprosesyon pong ini. Tindog po kita, awitan ta ang Birhen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, estes nostra salve. A te clamamus, exules mirire, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrima nubale. Ea ergo, advocata nostra, virus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix, ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa mong Espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Mariang mapakumbaba, bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa pag-arog ki Kristo. Salamat sa Diyos.